Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januwari 14 tarík, 2025. Miyu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyu TV t honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Honó uggúa koumoré tabá gorí dibálla hoyekzon gaddar edde munafek tákile baáror ar honó ducconor dorhar noóibo. Zeilla niki ehónor thaimor mazé fura Ruáingga koumolla goddari edde munafeki gorér. Añárar Ruáingga koumor bútottu hoyekzon Ruáinggaye ehónor thaimor mazé Ruáinggalla bor duccon óilde Mog bagi hoóde híba. Ze Mog bagiye ehónor thaimor mazé Arkan raijjoré kobza goríyoré decór bútore asé dé Ruáingga ólore zulúm gorá cúru goijjé. Ar Ruáinggar wotón wafasir hazoré tíya gorái félaiyé. Endilla eto boro Ruáinggar ducconoré añára Ruáinggar bútottu kissú Ruáinggaye aijjó foijjonto modot uagóra gorér. E Miyu TV r torfóttun hámicá hoói aiyér dé Mog bagiré modot nogoríballa boóut din lóti aros gorí aiyér. Tóu foijjonto Ruáinggar goddar zuún asé, únottún buzónot nuaiyé. Zodi buzónot aitó bóli Mog bagiré modot uagóra gorá bon gorí félaitó. Hoddin ageyó Bangladecór Wáikongóra saiḍottú kissú Ruáingga edde gerami kissú miliyóre Mog bagiré ekkán but loiyóre háiddo uagóra loiyadde héndilla dahá giyé. Mog bagiré modot nogoríballa Bangladecór ze geramigúne modot dittó, ítarareyó boóut bar aros gorá giyé. Ehón hotá óilde Bangladec borḍar saiḍor elakar mazé Mog bagi zodi dor ói zailói fore zaiyó né, e Mog bagiyún Bangladecólla foijjonto hótara bonit fare. E Mog bagiye Arkan raijjoré kobza goijjé dé híyan dekíyoré zodi Bangladecór hé saiḍottú zodi uggúa bagi dol uçí zailói, zuúne ehón Mog bagiré modot gorér, Mog bagiyó hítararé modot goríbou. Zodi endilla honó hálot boni aiccé dé endilla óile Bangladecór hé saiḍe borḍar elakat asé dé gerami únolla bóli hótara boni zaibói. Ótolla Bangladecór hé saiḍe asé dé gerami únoré loi Bangladecór hókumotoré aros goijjóm dé ki bóli hoilé, e Mog bagiré modot gorá zodi onorá iyattú lóti zodi bon nogoillé, fore zaiyó né e modot gorán yián Bangladecólla hótara boni zaigói fare. Bangladecór hé saiḍottú hoyekzon Bangaliyé né Mog bagiré modot gorér. Bangaliyé modot gorér dé, háiddo uagóra loizadde. Iín Bangladecór mazé oinno zará gerami asé, iín bekkúne nodekér né. E gair kanuni ham iín rukíballa onoráttuno zoruri. Bangladecór mazé háiddo nokular, Bangladecór mazé obab solér. E thaim ibár mazé zodi Bangladecór hé saiḍottú arekkán decór mazé gair kanuni torika loiyóne zodi háiddo uagóra di feçá dé héen óile Bangladecóttu háiddo uagórar dam aró bari zai fare. Ziyánor bodola fura Bangali koumottú diya foribó. Ótolla Bangladecór hé saiḍottú Mog bagiré modot uagóra gorí nofaré fán, háiddo uagóra loizai di nofaré fán, e ham iínoré rukí diyónnan añára Bangladecór zará gerami asé, e gerami hítarattuno zoruri. Yar baade Bangladecór borḍar gard, BGB hoóde hítararé aros goijjóm dé, onoráttu iín kiyal gorá foribó. Onorá nodekón fán, onorár bodnami ó fán, borḍar saiḍoré gair kanuni torika loiyóne estemal goríyoré arekkán decór mazé gair kanuni bábe háiddo di feçá dé híyan onorár ekkáno bon nái. Onoráttun aró húciyar ói zaga foribó. E gair kanuni ham gorédde únoré dóriyoré Bangladecór hókumotor kanun mutabek sóktittú sókti sáza di za foribó.